Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumat. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumat. Idintero ang ganyan, ken unay di galas itaw. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akarikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Miyerkules kakailan, 14 abot ti mabilang ini bulan ti Disyembre 2022, manibod iti ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati po ti pag-aamyo ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para di pa nang idasar mi apo kariri damag nga amumi unay-unay nga adda pakasiknan itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo gagayim ken kamsat. Kasla ko may diti apo ni Diputado Joey Salceda. Ada dati pan nakitaripnong na apo iti biyang ti Israeli Dutch Embassy ken Netherlands tapno maikan ti sungbat wenno pagpanpanunutan maprepararan ti issue ti danom iti pagilian nga Pilipinas. Kumusta ngamin? Apo, di ba datayo mas daaw tayo the even surface water, underground water gagiyem ken kakabsat ada digitay obserbasyon tayo digitay kumakarayan waig gagiyem ken kakabsat digitoy ketwan no madano ni napo ti let's say January, February mapugsaten ti ayos uri digitay nakadadadak kilakarayan ada digitay ko natayo ket observation tayo no daduma nga mapantayo malabsan tayo makita tayo digitoy nga ayos ti danom awan met ti ayos nan awan met ti danuman kung kunatayo gagayem so dakkel nga problema apo no kapsot nga agkapsot both ti surface water ken kastameten ti underground water gagayem ken kamsat kabayatan na napinta sa damag para kadigripada nga manalon nga agmulmula kadigiti nateng posible kano apo nga ngumato ti presyo ti nateng sakbay nga madanon ti kaaldawan ti Paskwa kakabsat ken gagayem ngumato man apo mabenepisyaran man ti tattao nga agtaltalon ngem no adda ngumato agkuti ti presyo na gagayem ken kabsat parigat latta kada tayo nga umili gagayem ken kabsat kabayatan na jaya apo ti New Zealand kadagiti nurse Filipino nurse gagayem ken kabsat makapadanag apo kiti sabali nga bangir panagsubli kano digitay Ninja Cups di ba kada itay lang adda digitay natiliwa po nga ahentes ti PIDEA nga digitoy ket naglako may pagarop may pagpabasol nga naglako iti Shabu kakabsat ken gagayem
Ken kastapay apo pagsasaritaan tayo apo digiti sabsabali pa nga damdamag nga itampok tayo apo di programa tayo damdamag ni Berto idi deto yung aldaw. Kabayatan na pagyamanan tayo digiti sumaganad. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babae na po ken ni Honorable SB member iti Ilia Marcos Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Nadamanikrik natin, iti bagito apo, ket yung ikonsultar ti doktor, nakasagana, ken mapagtalkan niya doktor, ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan na po iti number 121, Zay Flores Street, dito yung syudad, Tilawag. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Aircon Service, di Balintawak Street, di Ciudad Tilawag, amin nga aircon apo di kita iluglugan nyo, anyaman na klase tilugan, kabalinan da pa nga installaran di kita ilugan nyo nga awanan ti aircon, Pugad Lawin, Carvas Aircon Service, masarakan na po iti Balintawak Street, di Ciudad Tilawag, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat po, Sir Henry Afaga, di Pennsylvania, Estados Unidos. Kaya kasama tayo, nagyaman tayo, kaya ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibabay ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga may panit ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ket para ka riti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa yung may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kay matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw. Irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, ay pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami, dikiti makagkagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsadahan naggurigor ang damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, adda na pala sa po 20 minutos kalpasan ti oras tayo ng alas 12. Adda deti pa nakitarip no nga po ni House Ways and Means Chairman ken Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Iti digiti taga embahada ti Israel, Dutch ken Netherlands tapno maikan apo ti solusyon wenno sungbat apo ti issue ti sektor ti danom iti pagilyan tay nga Pilipinas. Ni Salceda kas chairman ti technical working group nga mga nangaramid apo iti gakat ijay kamera tapno maaramid apo ti maysa nga makungkuna nga Department of Water Resources. Kinuna ni Salceda nga adda ti nagbali na rakurak ti ambasador nga ni Lee Floss iti kaadda ti interes da pare ti teknolohiya ti Israel nga maipakat apo dito pagilyan tay nga Pilipinas para iti sektor ti danom. Adda ti nagbali na po nga singasing ti ambasador nga makitinulong ken ni Salceda para ti issue ti danom. Ket daytoy ti rason nga naimbitaran ni Salceda para iti maysang study tour iti Israel gagayem kabsat may panggep iti daytoy nga banag. Inayon ni Salceda nga nakitarip nung pay wenno nakikoordinary ti embahada ti Kingdom of the Netherlands maipanggep iti daytoy nga issue wenno pagsasaritaan dati may panggep ti danom. In punto wenno nagbanin nga punto or panirigan ni Salceda ti dua nga pagilyan nga dagitoy apo ket mabigbigbig nga eksperto apo kadagitoy kasusyo aglalalo apo iti sektor ti danom. Inayon ti agpampanday linteg nga kalikagom na nga mabukel ti puunan ti sektor ti danom manipod kadagiti dua nga nasyon. Target ni Salceda nga maimbitaran iti digiti technical experts para iti panangipasetda iti amuda apo tapnon ti kasta mabukel apo tinalawa nga multilateral partners. Namnamaen ni Salceda nga iti biyang ti ehekutibo ken kastamet ten ti kamera ket makapanunot da kasang ti baro nga panakitaripno nga po ken kompleto nga solusyon wenno imahinasyon wenno ditay addang para iti sektor di danom. Punto apo ti agpampanday linteg nga ni Salceda wenno kalikagom na nga may pasigurado ti kalikagom tapnon ti kasta maipatakder apo digitay dam ken maamuan tayo no kasano iti panangi maniher wenno stadinno ti papanan ti panakaimaniher ditoy. Kayat nati makai-establisar ti pipeline ti danom wenno sewerage ken maamuan no sadinno iti papanan ditoy. Kunan ni Salceda agtultuloy apo ti biyang ti panagdingeg da no ag tarip-tarip nung danto apo ijay kongreso.
may panggip iti danom, gagayem keng kabsat. Kaya te kumamakin naman na po, kada iti expert, may panggip ti danom dito probinsyate ng Ilocos Norte, medyo hantay na ikan ti gundaway. Madamdama, o kada iti sumarsaruno nga parang po ti programa tayo, damdamag ni Berto, pagsasarita tayo. Amuyo, para kanya ka, pangta iti uray asinuman, kang runaan na kada iti sumarunong henerasyon ti Pilipino, ti isyo apo iti danom. Kas ko nakitayen, gagayem keng kabsat, saan lang datayon iti adaan iti kastoy nga problema, o adda dire partes ti partes ti pagilyan tayo nga problema dan ti danom, in Iloilo adda problema da ti danom, in Cebu problema da apo ti potable water, gagayem keng kabsat. Uray dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas, dito'y la Ilocos Norte gagayem keng kabsat, ti Ilocos Norte Water District, ken ti Prime Water, di ba, ada joint dari gitoy effort da tapnon di kasta mapapintas ti serbisyo ti danom, especially ti potable water, gagayem keng kabsat. Kitain nyo apo, ado di kitay kumpanya hanla nga Prime Water ti private entity wenno kumpanya apo para iti danom, gagayem keng kabsat. We have also Nawasa, kabsat, dandani amin na paset ti pagilyan tayo adda ti Water District nga kas ti Ilocos Norte Water District. We have Sarap nato Water District, we have the San Nicolas Water District, we have also Batak, gagayem keng kabsat. Ngem base apo kadagitay experto, saan nya basta-basta ti panangimaniher iti maysa nga water district, gagayem keng kabsat. At puro kita ti puro ganansya ti iti biyang di ti water districts, gagayem kabsat, maparigatan ti tao. I think Singapore, diri partes ti nga dandani surface water amin ti uso sa renda, gapo iti kaawan apo iti underground water. Ket datay dito pagilya na Pilipinas, gagayem keng kabsat, medyo sumangsango tayo na po ti krisis ti danom, di ba? Adapay digiti tayo mapo nga awan danom iti kastoy nga lugar, awan danom. Digiti nangangato nga paset ti probinsyate nga Ilocos Norte to include Lawag City, adda digiti pagka summertime, sumalog da apo ti nakadadayo kilometro ti pagnaenda ta sa jetian ti puso wenno bubon, wenno jetmatic hand pump nga mabanda pangalaan iti danom, gagayem keng kabsat. In Paway, adda problema da iti danom, gaputa manarimaan na po ti trabaho ti biyang ti inward ken prime water, gapo kada iti filtering machine, tsaka mo no nasulbaren. Ngem saan nya basta-basta, saan nya ang angaw dito nga problema, gagayem keng kabsat, panunutem, no nagawan ti danom apo kakabsat kay gagayem, sa dinot pangalam ti pagdigos mo, sa dinot pangalam ti pangdanom mo tay lutwem nga foods mo wenno taraon mo, gagayem kay kabsat, panglabam, pagdalos kadada amin kakabsat kay gagayem. Di ba mga tips iti biyang ti Ilocos Norte Water District kang ronaan na po kani GM Chudoro, hindi pa naging inot ti danom, gaputa addan makitkita apo nga dakkel nga problema seknan ti danom, te kunakon both surface and underground water. Adda pa digiti underground water nga adda tubog nga talaga, ngem nakaununeg, gagayem kabsat, metro-metros ginasot a metros sa munto madanon DJ ubog, but DJ quality saan niya makapasa apo iti standard tapno agbalin nga potable water. Ken no kas jay apo ti tayo, gagayem keng kakabsat, dakkel apo nga problema apay, syempre ngumato apo ti bill tay ti danom, ni Inwad ko na ni General Manager Chuduro, adda proposal da apo nga maingato manen within this year, DJ bill tayo iti danom, but gapo apo iti agdama nga panagupaungar ni tao ni gobyerno, gapo iti nagbalin nga gubway ni pandemya, intantan apo ti Inwad ken prime water, DJ adjustment apo iti panagbayad ti danom, iti unoeg ti makatawen nga namnamaen da nga makaabrot-abrot ton ti tao,
kakabsat kay gigim, nakangingin at kuryente. Sa mo sabay apo dito, buti pa yung inwad, ada konsiderasyon na. Yung inek, awan, yung medilas nga pa nag-reading ket dilabim mabaser, kung nakadete meter reader ket amamet, sir, medyo abot-abot ate, ti more than 1 peso, tinagbabaan na. Yun yung makapalubag loob, gagiyim kay kabsat. So nga, kada gito'y pa'y nga al-al daw, sa antay nga abuswen apo ti panagusar ti danom, gagayin king kakabsat. Tapnon ti kasta, maikkan tayo apo ti solusyon, wenno saan nga basta-basta ag-krisis ti danom. No nag-krisis ti danom, gagayin kakabsat, saan lang nga tabagim apo, ti panunutem, awan inumek, awan pagdigos ko. What about digitay pagtatalunan kakabsat keng gagayem, di ba ko nakitayen nga maobserbaran tayo nga tunggal maasit gan tayo apo tay waig, maasit gan tayo karayan, saan nya kastoy idi asul detoy nakaas-asul nga karayan nga mangipaneknek adu ti danom nakaad-adalem ngem tatta talagang bimmasiten jay danom kunada gagayem kabsat agala kilkilit patulaingen ti danom, DJ waiga po, Enero, Pebrero pa'y laeng, awan danom atsyananen, or napugsot nga kunadan, DJ ayos na, kakabsat keng gigim. So sa antay nga baring-baringen nga problema, ti mabalin nga dikarpay, when ikakaro apo, ti sitwasyon tayo maipanggep iti danom, gagayim kabsat. Datay dito south of the river, ti syudad Tilawag, dito unirrigated nga pagtatalunan. Ada dito time during summer, Kalgawa, nga awan danumnan apo dito kusukos and even bubon, gagayim keng kabsat, awan danum na. Di ba, Jeding Ras, ada di parte na, I think San Marcelino, or Baresbes, ada di kita idinalpas di Ginggine, dapo nagawan ti danom, gagayim keng kabsat. May isa ka di mapagpabasol nga rason no apay nga agrabaw ti waig, karayan, to include taaw, gagayim. May isa ka di mapagpabasol ket ti panang dangdangran tayo iti aglawlaw, gagayim keng kabsat. Panang dangdangran tayo iti aglawlaw, kasla ko maapo iti quarry, panagkwari, gagayim keng kabsat. Panagminas, panagpukan ti kayo, panangpuor ka dagiti kabambantayan, kakabsat ken gagayem. To include apo reclamation. Ano yung reclamation? Gaburam di body of water, di ba yung Mall of Asia? Di ba rumrumarijay nga ada na aramid nga reclamation? Dito yung syudad Tilawag, adaman idi proposal na po nga ma-reclaim dito yung Padsan River. Nipod apo ti sentro ti syudad Tilawag up to Sarat, ngem saan na pinaburan. Ti dati a gobernador, nga agdama senador Aimee Marcos, gagayem, dito ti rumrumar, kadigiding al-aldaw. Ado di kita mayat, mas daaw, oy, napintas ton ti Lawag City, napintas ton ti Igid ti Karayan, ma-reclaim ka no dito, ket mapagbalin nga business center. Yun yung punto. No panunutem, gaburam deta danom, gagayim keng kamsat, tapno pagbalinem nga business center, when no pagnegosyoan, kapag kamsat keng gagayim, anat ibunga na apo, umilet di pagayusan ti danom, nga mabalin niya adadapay apo nga tunda iti panagkisang ti danom, kakabsat keng gagayim. So tinapanunutan na po, di kitay apo nga agtuturay tayo, isu di panakakutkot, dredging, iti ayos di kitay danom. Ado na po nga parte ti pagilian tayo nga Pilipinas ti na dredge. Way back, I think early 2000, year 2000, Iloilo, di Iloilo River, nga amoy ti Iloilo apo nalawa. And at the same time, nalawa apo ti business center ti Iloilo City. Kakabsat ken gagayem. Amoy inaramid da apo, Iloilo, dinalusan da Iloilo River, gagayem keng kabsat. Nagbalin apo nga modelo, nadaydayaw apo nga nagbalin nga addang ti gobyerno ti Iloilo, ti panangdalos da apo Iloilo River. I think in Cebu, gagayem keng kabsat, nag-installar dan apo ti adu apo nga filtering machine
tapnon ti kasta adda potable water nga agga po apo iti surface water. Nga kas kadeti inaramid apo ni Apo Presidente Bongbong Marcos, idi Senador Pelaeng nangi put up nangi donar ti filtering machine nga ti paggapuan ti danom nga i-filter dalusan ni filtering machine agga po dita Paway Lake gagayem kaabsat na ipakumit ti panakaimaniher na deta iti biyang gagayem keng kaabsat ti Ilocos Norte Water District. But this time jaka mo na naayos dan nag-defect dito nga nasao apo nga filtering machine nga inted ni Apo Presidente idi suket senador agagayem kay kapsat iti pagilyantay nga Pilipinas papagayam. So dito apo nga problema saan nya basta-basta pangta kada tayo ken ti sumarsaruno nga Pilipino gagayem. Isu nga amwen tayo apo di kita nagduduma nga wagas tapnon ti kasta makapagtiped tayo apo iti danom tayo kunakon no apektado direkta tabagim iti kaawan ti danom sigurado nga uray ti aglawlaw pangalam nga rod awan tumet danom tawa igen dapat iti irrigation na pump gagayem kamsat nga awan isupply na nga danom ijay kanal ti irigasyon nga dumanon ka iti pagtatalunan gaputa awan met danom jay karayan nga pangalaan na kabsat keng gigayem na naatyanan pati karayanen o di kitay lames di kitay mabalintay nga imula apo ijay waig ijay karayan awanen gagayem kabsat mabalintay ti agtaraking kumati lames ijay tapnon adda pangalaan pa iti sabaling agserbi ngem awamet danom na kakabsat keng gagayem yan yung mga problema di ti kayat nga ipasimuda aga po ti programa ti damdamag ni Berto gapo apo ti kaadda deti addang ni Joey Salceda, diputado apo di Albay, 2nd District, nga makitaripnong apo kaditi eksperto may panggep iti danom. No diya agriro ti panang lagi pa po aden imun una nga jaya apo ti Israel iti pagilyante nga Pilipinas tapnon ti kasta ipaset da apo DJ modelo moderno nga solusyon ket matulungan ti pagilyante yo ken mapapintas apo ti pannakaimaneher ti danom gagayem ken kamsat. Inpaset apo ti Agency for International Development Cooperation iti Israel ken ti United States Agency for International Aid nga iti gobyerno ti pagilyante nga Pilipinas ken iti local concessionaires ti danom diti Pilipinas nga adda digitay eksperto ken makaumanay apo ti kapadasan ti Israel para iti panang maniher iti danom agdamag tayo man apo kaditi taga Israel no kasano apo nga iti likodan apo ti maibaga nga nariribuk iti Israel gapo iti deti alitan da iti Gaza gagayem keng kamsat deti agtultuloy apo nga conflict iti nagbaetan iti Hudyo ken iti Arabo gagayem keng kamsat isudagayam ket modelo para iti pannakaimaneher ti danom gagayem ken kamsat. Siguna po kadeti ambasador ti pagilyante nga Pilipinas manipod Israel nga ni Ilan Flas gagayem kamsat nagpuunan ti Israel iti teknolohiya tapnon suportaran na ti dakkel nga pagkasapulan ti urbanisasyon ti pagilyan gagayem kamsat. Inpetting na nga ti kompanya ti Israel ket adda digiti inobasyon wenno addang iti biyang ti teknolohiya ti Israel tapnon ti kasta maipaay ti inspirasyon ket gutiguten na ti sektor ti biyang digiti adda ti sektor ti danom diri pagilya na Pilipinas kastamet tan digiti negosyo ken sabsabali pay nga ahensyas ti gobyerno tapno agpuunan da iti teknolohiya ket makatulong para iti pannakaimaneher ti danom gagayem ken kamsat gapu ti agtultuloy nga pangta iti mabalina po nga panagkisang panagtikag panagtigid di yung Ilocano natin iti danom. Kabayatan na kinunamit Israeli Embassy di Manila nga inpaseten ti National Water Resources Board Director Susan Abano dagiti karit gagayem ken kabsat iti mabalin nga panangsango ti Pilipinas kadayto nga problema idinto nga agtultuloy nga bumababa po ti availability ti danom kadagiti gapupay laeng iti ngumatngato a demand. Yan yung punto. Ngumatngato nga demand apay
umad-adot establishmento, umad-adot pagtaingan, umad-adot tao, gagiyim kay kabsat. Ag payso nga umililit ti pagtatalunan, gabuta mak-akupar di gitoy para iti business, mak-akupar di gitoy para iti housing, kasla DJ nagbali na po nga sinungbat da apo Senador Villar kani apo Tulfo ije Senado gaputa ni Tulfo ko na awan pagtatalunan nenta pagbalinen met amin nga pagbalinen nyo met amin na agasawan nga housing project subdivision kunada ngimahan lang nga po nga even di kita dadakkel nga tao di kita babaknang or when ada di kita agpatakdira po ti golf course hektarya ada di kita ilakon at dagana ni makagatang pagbalinin natin nga poultry farm piggery farm wenno saan aramiden da nga resort gigihim kay kabsat wenno saan gaputa dagada DJ pagbalinenda na po nga pagbalinenda na po nga pag naedan gagihim kay kabsat digad maawanan na po ti pagtatalunan kakabsat kay gagihim kay nadupay po dito sabsabali nga problema apo iti conversion dati may sa kaditi adda ti tayo adda ti lintig tayo apo nga mangipawil iti conversion from agricultural into commercial or into residential. No residential ket kukwam adda may palubos nga area or kalawa nga mabalin mo apo nga ngem jak mamati gaputa o kita inyo di ba umay manin apo ti ti dakkel nga mall diti probinsya tayo ngem di met la matuloy-tuloyen mano hektarya manin apo ti mausar gagayem kabsat yan yung noon yung reclamation parang yung late Henry C ti Shoe Mart kayat naapo nga pagbalinen nga commercial establishment no na ituloy ko maapo ti reclamation project dito ay Lawag City even Curimaw adda ti pangta ti reclamation dita tapnon ti kasta ag-expand DJ area dati may sa apo nga kumpanya gagayim kay kabsat para iti panakay-export apo ti grava gagayim keng kabsat aggregates gagayim so nga digito ya po idasdasar tayo iti programa tayo damdamag ni Berto pagpanpanunutan tayo gagayim keng kakabsat ikantay ti importansya neto itatay kunakon saan nga basta-basta no dumegdeg apo ti sitwasyon tayo may panggep ti danom saan lang at abukod mo nga bagi ti mabalin nga maapektaran no diket ti sibubukel nga pagilyan gaputa agkurang tayo iti danom gagayem keng kamsat ayan at pagdigos mo ayan at panglutom ayan at pangugas mo ayan at paglabam ayan at pang padanom mo kadigitay mulam di pagtatalunan o reda na lawa ang pagtatalunan no ag-krisis wenno agtultuloy po nga dumigdeg ti sitwasyon wenno problema tayo iti danom. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asidig ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor,
JMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasanong tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruwar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear, nose, throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, tuloy-tuloy. Tintay pipindadamag gagayim ken kakabsat ya. Okay. Ada de tinapintas nga damag para kada tayo apo nga agtaltalo nagmulmula tinateng ya. Diti amo no diti local products tayo, diti nateng tayo diti probinsya ket mairaman iti deto ya. Ada ti panangnamnama tibiyang ti Department of Agriculture nga ngumato apo ti presyo diti nateng sakbay nga badanon ti Paskwa. Gagayim kamsa, di ba? Napintas ado pa lang nga po kada tayo dito agmulmulat ti nagduduma ti klase na anateng idintero a probinsya ti Ilocos Norte. Dati nga rakurak po ti Department of Agriculture ket rakurak manipo diti pan nakangiwat ti nasaw nga departamento nga ni Rex Esto Perez. Kagiddan dito po iti wenno dito ket na rakurak iti programa laging handa public briefing idi Kalman Martes gagayim ken kamsat. No sa dinno nga nakaawat da po iti informasyon na ang adda ti panagrugin yang imato ti presyo dagiti nateng kadagiti pagtatalunan. Tikaw dyan nga price monitoring watch ti Department of Agriculture deto nga bulan ti Disyembre 13 pesos di repolyo nga may laklako ket 140 per kilo nga mas nagngato apo ti 13 pesos 140 kada kilo ken mas nangat-ngato iti 20 pesos may sangal daw sakbay ti nasao nga monitoring gagayem ken kamsat. Nagtalined met apo ti presyo ti carrots nga sa gasot ti kada kilo, ti sibuyas yon ito na 300 pesos kada kilo
ken dito ket imported ken local bawang 100 pesos ken 250 pesos imported siguro di nalaklaka 250 di local iti likudan dito bumabamet ti kada kilo ti presyo ti patatas kastamet ten ti kamatis kuna ni Estu Perez nga ti presyo digiti nateng manipo di Baguio City ket rumbeng maabot ti budget digiti gumatgatang nagpanawagan ti DA nga makitinulong nga po digiti market administrators kuna kuma iti biya nga po ti pagtendaan tapno mabantayan ti presyo. Yan yung mahirap digiti narigat no adjustment po iti presyo gagiyem kay kamsa at dapat bantayam kasi adda digiti manggundaway kakailan mabalin nga gundawayan da DJ ngato apo DJ demand ket sumrek apo digitay imported when no smuggled agricultural products especially nowadays kadagito yung aldaw kakabsat ken gagiyem adun apo digitay smuggled when no puslit nga nateng nga may sirsirik ti pagilyante nga Pilipinas adda digitay makumpiskar ngem mo no makumpiskar da amin baka adupay lang apo diti saan makumpiskar kakabsat ken gagayem deti apo hante siguro unay madbenepisyaran gapo digitay nakahilera nga maingato ti presyo na digitay Baguio vegetables ngem kadatay dito probinsya adamit apo digitay nateng tayo nga mabalin nga sumurot apo ti presyo na let's say utong balatong kada sabsabali pa kakabsat ken gagayem ngem dito apo ngumato man nung ngumato siguro katiting lang DJ mainayon kadete puunan wenno ganansya tandan digiti nagbannog nagtrabaho wenno agtaltalon gapo apo iti kangato digiti inputs iti pagtatalunan gagayem ken kakabsat di ba so nga dapat apo ano tayo kitain tayo no kasano nga mabenepisyaran ken makaabrot tayo may panggep iti detoy nga sitwasyon wenno pang nang namnama nga maingay na digitoy maingato ti presyo digitoy ket sapay ta maingay na met digiti kabukbukudan tayo nga nating ditoy nga kas kadigiti mention ko nga isu ti kaadwa na po nga imulmula tayo nga Ilocano kadigitay bangkag ken pagtatalunan gagayem ken kamsat okay iti sabali pa nga damag apo adda deti Jaya apo ti New Zealand kaditi nurse ngem deti ket nangitunda kano apo iti panagdanag na adu digitay madandanagan na po nga wenno madanagan ti Philippine Nurses Association nga mabalin nga maapektaran ti operasyon digiti pribadong ospital iti Pagilian idi posible nga panangkagat digiti nurses ti nagbalin nga Jaya apo nga permanent residency ti New Zealand digiti nursing graduates kuna ni Philippine Nurses Association President Melvin Miranda nga nupay makatulong para iti karera digiti nurse iti panagturong dati sa baling nga nasyon na kasapulan pay laing na po nga balansyen tapnon ti kasta saan na mabebean ti healthcare ti pagilyantay nga Pilipinas kabi iti likudan dato'y posible nga pumanaw digiti nurse ket mabalin nga mairemedyoan met digiti barong nurse nga nakapasa kalpasan ti nursing licensure examination idi Nobyembre 2021 adda tallugasot sa nga 10,000 nga nurses at tinai-record nga napan nagtrabaho iti sa baling nga nasyon kasigon apo iti Filipino Nurses United Kenti Department of Health di ba datin nga problema tayo deta gagiyem kapsat panagkurkurang di nurses iti pagilyante nga Pilipinas ngamin kayat dati mapan agtrabaho iti abroad gapu iti dakdakkel gagayem ken kakabsat nga sweldo. We have also doctors here. Dito pagilyan nga ag-convert da apo nga nurse, di ba? Napasamak detan kakabsat ken gagayem ag-convert da nga nurse tapno may employ da ijay balasyo taaw kakabsat ken gagayem ket dita apo nga ditan nga makita apo nga isuda adadda nga dakdakkel pay doktor dan napanday di balasyo tao nurse day jay itiligodan nga graduado day ti kina doktor tata ni New Zealand permanent residency
ag citizen ka sa New Zealand din, gigiyim kay kamsat. Di ba adumit ti tao tayo ni New Zealand, adun di kiti kadaraan tayo nga Pilipino to include Ilocanos, nga di New Zealand gigiyim kay kamsat. Ya, ket dito ya po nga makita tayo when no kirasan ag kurang datayo apo ti makurangan gagiyim keng kamsat. Ada pa nursing graduates nga gaputahan da pa nga registered nurse RN nagbalindan na po nga OFW, nagbalindan nga katulong nga po nga mapan ijay balasyo taaw. Yan po yung problema gigiyim keng kamsat. So kadito yung aldaw adan para kurkurang ti nurses, especially apo kaditay private hospitals. Nga digiti private hospitals dakkel unay apo nga tulong para kada tayo tapnon adadda nga mapasantak or mapatibker ti healthcare program gagayem, especially adda digiti private hospitals nga digitoy ket akreditado iti biyang ti PhilHealth kahit nasa private ka mausarmon apo diti PhilHealth mo no pakaseknan apo di bill ti paagas mo wenno panaka-confine mo ti pagsasaritaan. Isu nga pagka na ditoy naapektaran apo, syempre ninto private hospitals gaputa basit apo DJ nurses na basit met ti akomodaren na nga nga pasyente. Di ba may mga interviews na tayo kay ni Dr. Alan Thailand na nga ibagbagana no kasano ti ratio ti mano nga pasyente tin mano nga nurse ti kasapulam yung 10 pasyente may sa nurse no kasya ti ratio gagiyem kay absat 1:10, 1:15 or 1:5 gagiyem 1 nurse for 5 patients. Ket no nga rod basit di nurse ket haang nga sumrek rumwar DJ ratio nga kasapula na po nga tudtuding ti Department of Health para kaditi private hospitals ti resulta na nukwa bumasit apo DJ akomadorenda nga nga pasyente atahan nga rod makapasok DJ bilang DJ employed nurse ka DJ private hospitals. Even in public, mabali na maapektaran da. Uri naka-empleo ka kin ni public, gagiyim kay kamsan ni public hospitals. No adda kasta nga offer, ag-residensya ka ijayen, no nakapag-residensya ka ijayen, mabali mo petisyonan ni asawam, ni anak mo, ni inam, ni amam, gagiyim kay kamsat, tagnaid kay sa jayen, ket amoy diti mapanjebal lasyo tao, ket tikam-kamatin DJ, ket digiti programa at gobyerno, SSS, then healthcare, kada sabat suwali pay, kakabsat king gigiyem. Iso nga, dito apo dakkel nga parikot no mapasamak, especially apo ti health sector, wenno ti healthcare program ti pagilyantay nga Pilipinas. Di ba? Okay, thank you very much si TMT Construction Company, masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Anyaman apo nga construction assistance ti kasapulan nyo, turungen ti TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babayan ni Honorable Telwin Tapawan, Sangguniang Bayan member, Ejay Iliti Marcos. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Nadatirikirik na inyo apong sa gubanit ti Baguio. Mabalin nyo nga mapanikonsultar nila kini Dr. Alan Thailand, doktor nga mapagtalkan, iti St. Camilo's de Lelis General Hospital, number 121, Z. Flores Street, Lawag City. Kastamet na nagyaman tayo di Pugad Lawin Carbus Aircon Service. Amin na klase apo tilugan, yadan iti aircon. Dada problema yo, i-konsultar data apo ti Pugad Lawin Carbus Aircon Service nga masarakan iti Baralin Tawag Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, maribo na po di Pennsylvania, Estados Unidos. Ken kastameten ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas. Maraming salamat po. Awanen, tinabati pa yung oras iti dati nga bigaan ng mga aldaw para di programa tayo damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules. Agyaman kam, tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan dilipas kasama kinibugog kayo alubar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipar.
Agtimek tayo kakailian, tap nuamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti na ito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Iti sabali payagundaway, kablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malim, ti Miyerkules tayo amin na sa hapada. Manipod ti ENR Online,
May danon ka na kayo, ti sa bali man na parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dahil ni pagayam yun ni Robert De La Cruz. Iti technical control, kadwa tayo ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Idanon mi ti sa bali paya parang ti programa ti napalabas. Iti deto yung aldaw, inte ituloy nga ibasa, dito surat nga nakaypalaunan, ti baka saritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Carol. Ngayon kasangwanan yan tayo itultuloy ng ibasa ti surat ni Carol. Agyaman tayo karito sa kumaganad. TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan, North Lawag City. Amin nga assistance nga kasapulan niya po no serbisyo para hindi pa nagpatakdiryo kariti kayat yu apatakdiren. Mabalin na kayo atulungan when no maalayo apo ti serbisyo ti TMT Construction Company iti 48A Kabungaan, North Lawag City. Babayin kayo Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo manipo na po iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kay ni Samay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan. No, dito sagsagabayan nyo po when marikrik nayo ket yung ikonsultar iti doktor. Mapagtal ka na doktor. Dr. Alan Taylan manipo di di St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan na po iti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag. Babayin kini Engineer Neil Jose. Amin nga problema, digiti aircon, digiti lugan nyo, mabalin nyo dito po nga mapan ipakita iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service. Agyaman tayo ka ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili San Nicolas. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi pa yan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadig ti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay.
Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Curocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan, nilamok kita, dalatad ta. So, importante kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata mo yan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan tayo, digiti saksakit nga dengue. Tandami, digiti makakagat nila mo nga mabaling nga, dengue kadakwada, ng napigsada, nagurigor, handamit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Ngaro din papagayam, hindi tuloy nga ibasa dari surat ngayon patulod ni pagayam tayo Carol. Ngayon kasangwanan yun tayo ituloy nga ibasa dari surat ni Carol. Kablawan tayo digiti naka-tune in kada tayo di dito nga gundaway ni Adingko Dorocha de la Cruz, ni Comadre Emerlinda Corpus dita Hong Kong, ni Eloisa Guerrero ijay Auckland, New Zealand. Gagayem kay kamsata ni Glenn Michael Ancheta, ni Margie de Belen ijay Canada, ni Marieta Macalma Ursino, ni Poland Vlog, gagayem kay kamsat ni Annalyn Divi, kayan kasapay ni Ligaya Balbas, ni Maria Sierra Red Castillo iti Nueva Era, ni Ma'am Elis Tamayo. Thank you very much iti panagbibuyayo iti programa tayo tinapalabas. At tuwing aruden ti tuloy ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kenayat ni pagayam tayo Carol. Kablawan tayo pa, iti panagkasangay, deti apo ko ni Ma'am Elis ni Sandra. Manibada po ijay Hawaii. Happy birthday Sandra, coming from your loving grandmother, Elis Tamayo.
iti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Nagtaedak nga talagaan ken ni Nana Marta. Tibak nang nga bakit nga nagpaayan ni Nanang. Idinto nga ni Nanang adamit digiti sa bali nga pakakumikuman na kang runaan iti panangkita na iti kabsat ko aninatan. Kasti makilaba ken mapan iti kataltalunan. Adda idin iti elementarya ni Nathan. Nagbalin niya makaiayon ni Nathan kada kami ken ni Nanang gaputa nasirib. Nasirib ken naikkan iti tsansa. Gaputa dati sangkabasita pamasterkan mi nga agina. Saan niya kas kanyak nga naagutarak iti panagtrabaho. Naagutarak nga agsardeng iti klase wenno panagbasa gapu iti kaawan ti katulungan ti inak gapu iti nasapang ipupusay ti ama. Dito'y nga rod nga inted ko amin ti papaay kanyak nga tangdan wenno sweldo ni Nana Marta. Iti panagnaid ko iti balayda. Wen kabsat. Awan tinbati kapare iti bagik. No diket para amin iti biyang dananang kang runaan na kininatan. Iti ababa nga pannao Manong Robert. In kariyok ti bagik tapnon ti kasta makatigged para iti mas nanamnam ay kumamanlaeng nga klase ti panagbiag kang runaan na iti agbalinto ang masakbayan ti kabsat ko aninatan. Nagtultuloy nga rod tikas na nga sitwasyon. Para kanyak awan ti problema gaputa manganak iti mamitlo iti kada aldaw. Nababaknang pay nga taraon digiti kankanen mi ken ni Nana Marta. Wen kabsat. Data iti nagyam amanak unay. Sa anak met nga paudi gaputa manangisagot ni Nana Marta. Arwaten, kastameten makmakan, ken sabsabali pay. Dito'y kabsat nga di pa naglabas ti panawen. Naabot ti tawen ko nga sa nga 17. Agturpos met din iti elementarya ni Nathan. Mabalin nga ko na enta kabsat nga nasapak unay nga sinirrek iti lubong ti ayat. Ngamin, inaklun ko ti panagrayo kanyak ni James. Ni James ket karuba ti wenno karuba ti balay nga pagyanak ti balay ni Nana Marta. Padakmet nga marigrigat. Saan nameten nga intuloy ti panagadal na gaputa. Wenno gaputa, marigatan met digiti naganak ken kuana, amang isaka diti panagadal dang agkakabsat. Ide ababa nga pannao, nagbalin kami nga agayan ayat. Nopay inlimed mi, ti relasyon mi ken ni James. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy knows. Umuna, no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID no diket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalos nga danong may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Nagbali na kanaragsak kini pan nakirelasyon ko kini James, Manong Ruben. Adda digiti gundaway nga agpakada kini Lola Marta. Tapnon di kasta agkita kami kini James. Nya daytoy ket limed uray kaditi uray kini nanang. Sana nga mo nga addan ti karelasyon ko iti 10 ket 7 nga tawen ko. Dito'y kabsat nya tunggal agkita kami di ayatek. Paspasing kedan ti tunggal maysa. Kinapudnumi iti ayat nga ingkam sinangal. Mariknak nga napategak kini James ken ure metisuna napateg kanya. Nga kasla kaibatugan en ti biyag ko nga no mapukaw ko ni James mapukaw metten ti kakaisuna biyag ko. Adda digiti gundaway nga agam amat ni James. Idideta nga 10 ket 7 nga tawen mo. Siguro after 2 years, mabalintamit siguro niti agden na kasagasawa. Laing sang kung may kariti, nagarbo nga kalaysan. Gamin ket nakurape kami metlaeng. Saan ko nga sapsapulen tinagarbo nga kalaysa? Tinapate gagin inayat na. Patpat genta titunggal may isa. Ngem, kada ito nga gundaway James, jakpay mapanunot. Jakpay mapanunot iti. Mapanitibiyag, tinasawaan wenno na estaduan. Umuna, ubingak pay. Ken maysa, kaya't ko nga tulungan ni nanang para iti panangtubay mi kini ading ko nga natan. So nga amin nga, mauawat ko manipod kini Lola Marta ket ited ko amin kini nanang. Sa pelo ko ma James na maawatan na.
Balikas ko iti kayanayat ko. Amum, adadang agbalbalin ka nga, nakapatpatig kanya. Amum nga ilalaen ti pamilya. Saan niya kas kadigdi sa bali nga? Kamuat may nga kunada iti Ingles. De talauna iti pangdedayawak king ka. Sige maawatan ka. Ngem, maawatam kumamit ti kalikagom ko. Deti ti kang kaisuna nga amok nga panangipaniknik. No kasano ti kinapatig mo kanya. Ken mangipaniknik nga sikakit si kalaing ti babae nga ayatek. Nga sikati kayat ko nga agbali na katakunay ko. Idi nabatbati nga pasit ti biag ko. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka unay Carol. Kagiddan to data iti panaginnagik mi. Iti nakapapaot manong Robert. Adda di gundaway nga kayat na nga mapasamak ti sana rumbe nga mapasamak. Ngem dito ito manen nga oblagek. Nga uri ka sa numet ti guyod tirik na. Gaputa mayago sakmet. Ngem, panpanunutek ti masakbayan ti kabsat ko. Panpanunutek ti karik wenno responsibilidad ko kay kuana. James, saan? Saan ko ma? Saan ta pala nga rurugyan? Amanganta, mataginayon ti panakalipat takit. Agsikugak. Kasununtun ti, karik nga tulungak ni nanang para iti panagadal ti kabsat ko aninatan. So nga pangaasi, maawatan na ko ma. Naunay gasin naay ken pan nakadismaya, ti makita kiti rupa ni James. Tunggal gandatin na wenno kayat na, nga ikutan ti kinababae, manong Robert. Mariknak nga dismayado ni James tunggal paayek ti kalikagom na. Ti panagkarik nga wadanong ko kanon ti 10 ket siya maging ganay ti 20 atawin ko kaya nagtipon kami. Ti kalikagom na nga panangikot ti kinababaek ngem pilit nga labanak ti riknak ken dismaya ektap nun ti kasta di kam makalipat. No agpinakada kami kaslad na pasugnod na. Pramrayak to ti mga rakop keng kuana ken pagkatawaek. Deta lang nga banag agpasugnod ka manin. Amum jakto man makapangan ken makaturog nga mang panpanunot ken kan. So nga, please James, maawatan na ko ma. Deta ti kanayo na pangayayok kagiddan ti panagek ko iti pingping na. Wenno saan ket iti mismo abibig na. Maalakmet siguro ti riknana gaputa umisem met. Sige man laingen. No pay dandani jak maigawi din. Talaga nga dandani jak maigawi din Carol. So nga deta ka manen. Kay bagbagak nga maawatan nak ikaryum latamet. Ba kagiddan ti panangkudot ko iti bakrang na umisem deto Madamdama pa'y yawis nan ti panagawid me. Mapantang aro din. Amangan no, sapsapulen na kam ni Lulam nga Marta. Kinamangan tadapay makakita kadata dito Wen nga rod, masansan metlaengen nga dito nga parket umayanta. Ito naman minsan mapantang tumamit iti sa bali. Iti hotel. Igulpe na. Saan Saan nga hotel? Mapantang tumit ay iti sa bali nga parke, wano igit ti baybay, igit ti karayan, wano saan lang kanayon na dito nga parke. Sige, ngem amum ngamin, kan kanayon nga kayat ko dito nga parke. No malagip mo, dito ti mo na nga nagpasyaran ta, iti santa pa nga gayan ayat. Naulit-ulit ti pa nagpasyar ta iti dito nga parke, nga dito yung meti nangaklo na iti ayat ko. Malagip mo iti pagtutugawan, DJ Sirok, DJ dakkel nga kayo. Malagip mo nga sa jete idi. Masansan nga idya, ngimita. Santa nga nakapanta, damit sa bali nga pareha. Iti nasao nga pagtutugawan. Digiti balikas. O sige, mapantan.
Laglagi pem nga ayaten ka unay-unay. I love you very much, Carol. I love you too, James. Nagbalin nga inspirasyon ko ni James, Manong Robert. Tilaingin pagtengan mi, dananang ken ti kabsat ko aninatan. Ken ni James ti pagwirwirretan ti biyag ko kadigidi agundawan. Nukasta nga malem ti Sabado wenno lepas ti pangal daw ti Sabado. Agpakadaak ken ni Lola Marta, tapno sarong karak ni nanang ken ti kabsat ko nga ninatan. Iti na minsan nga ipapan ko, iti pagtengan mi, Manong Robert. Oh, kumusta kayo? Kumusta kayo, nanang? Kang ronan na king kanatan. Uy, ada ka manin, manang, ha? Manang, ada ka di kwartam dita? Ada, ngem basit laeng, ape eya. Gumatang ka mamit iti merienda. Nakaimimot ni nanang agpamerienda. Amom ti merienda no 5 besen ta karabukob mo awanen. Pati kwarta awanen. Iso nga no mabisin ka, mapangkalayan na di kusina tagkalong ka. Di ka kadmit mo umaaya nga kanayon nga agkalong. Kahit kumit ati soft drinks. Panagpauyo ti kabsat ko. Sige man laing eh. Mapangkagumatangin iti soft drinks mo. Saan ka unay agbalbalin nga gastadora? Tapnon ti kastakit. Adda mo urnong tayo kwarta para iti panagadal mo. Agadal ka nga na imbag. Winmet, agad-adalak nga na imbag. Edi kalman, card day. Damagim ka ni nanang ko. Kasano ti kangato digiti grades ko. Amangan ta, siyak manen iti kalaingan wenno first honor iti panaglipas ti school year. So nga, saan ka nga madanagan? Gaputa, ikak ti importansya ti panagsakripisyo. Panagsakripisyo yung kininanang. Karim deta promise mo deta natan ha. Promise, cross my heart. Balikas ti kabsat ko nga agal alis tuntun niya rumar nga mapan iti paggatangan. Nang, ang peso ay nga nangangato ti grades ni Nathan. Talaga anak ko, makaayayo. 90 ti kababaan na. So nga, pangaasim ta, di ka payagas asawa tulungan nak pareti panagbalikas ni Nathan kas may isa nga professional wenno makaadal wen nanang aglalukit nakananos ni Lola Marta kanyak 13 pay laing no dadumakit ited nan ti kwarta uri no sa ano na nga iso ti dakkel gaputan na maayak met maanusak manangisagot pa ni Lola Marta wen anak ko agsingsingpit kaking ko ana amok nga nasaya ati sunay so nga natalgedak nga nangited king ka o rin ubing ka pay laing idi. 12 titawin mo idi mapangkaking kwa na ita. Dandani ka nag-18. Ngem, kay ko na ka ulit-ulitik anak ko. Awan sa bali nga katulungak para iti pan nakapaadal ti kabsat mo nga ni Nathan no saan niya sika. So nga, liklikam kumapay laing ti makiinayat. Liklikam pala yung ti agasawa. Saan niya bali ito no makalpas ti kabsat mo. When nanang, ikarik deta kada kayo. Agkariak nga mitilikudan deta nga kari. But when ubutaw akari. Ngamin kabsat. Saan niya ammo ti inak, nga daan ako ni ti karelasyon. Nga deta ket tinakapatpatig unay alalaki kanyak. Ni James Manong Robert. Kablawan tayo pa, hindi pa nagbibuyan ni pagayam tayo Chita Guillermo Danog, dito makayip-yip ban na Ilocos Norte. Napan tayo di ban na idi malim kalman, hindi tayo nakadawasin iti ayan ni gayem ko tayo nga Chita, tita ni Maki. Condolence iti pamilya Danog,
dita Barangay Makayip-Yip, Banna, Ilocos Norte. Naglabas pa digiti aldaw, Manong Robert. Iditawin ko asa nga 18. Second year high school idin ni Nathan. Buen kabsat. Nagtultuloy metlata tinapintas nga relasyon mi no pay adda digiti ko daway nga agsubang kami ken ni James gapu kaditi kalikagom na. Kanayon latta iti panangiririing na nga no madanon minto kanon ti 20 nga tawen. Wenno tawen ko ket agkalaysa wenno agtipon kami nga kasagasawa. Ngem kung kwenta ek pagayam ko, titawin ko nga 20. Agtawen tu pay laeng tikabsat ko, iti sa nga 10 ketupat. Isu nga, saan ko nga mabalin nga ikari, nga patgak tikid daw na. Kasti dati ay aywek ti ay ayatek. Ngamin kas kunak, Manong Robert. Numapukaw ko ni James, kasla kay batugan metten ti pan nakapukaw ko iti biyag ko. Nakagasgasat ak siguro gaputa, mariknak ti kinapatig ko ken ni James. Ngem jak may pamaysa dayta nga rikna. Wenno pa nang ipaay ko ti amin na kalikagom na. Gapu iti karik wenno responsibilidad ko iti inak ken ti kabsat ko. Naglabas pa digiti aldaw, Manong Robert. Wen kabsat. Dito'y manong nga dimteng manen ti sabali pay nga alawi iti biyag. Iti biyag mi nga talo. Ti inak ti kabsat ko kastameten kenina wenno ni Nathan. Nagbalin niya biktima ti atake wenno high blood ni nanang. Nagdanaga kidi dagasen na kuno ayabanak ti maysa kadigiti karuba mi. Karol, aamom ka di nga. Itay bigat agalas 9 ket intaray mi ni nanang mo iti ospital. Apay. Nag-high blood so nga. Umay ka tamapantay di ospital. Kinunati, imay nang dagas kanya. Nagpakadak nga rod ni Lula Marta ket nagyaman ak tanaawatan na. Irikad dami di ospital, Manong Robert. Dito'y nga, banbantayan digiti kakabsat ni nanang. Wen, edi makaasidigak kadakwada inarakop dak. Saan kang madanagan? Agkararag ka. Nupay awan pa'y puot ti inam. Inbaganti, doktor nga, dani tinatalgi da kasasaan. Pababaen dalaeng kanon ti, nangato nga presyon ti dara na. Kasta kadi. Anyan to nga rodin ti estado ni nanang no kas pagarigan malasat na dito yapan nakaatake na. Nagsinnaay ti kabsat ti inak. Deta laeng anak ko. Deta laeng ta. Mabaling ka no nga. Mabaldado ni nanang mo. Mabalin niya maapektaran ti aking kanigi da pasit ti. Bagina manipud takyaging ka na isa ka na. Anya. Kasanukam to nga rodin no. Kastanto di sitwasyon ni nanang. Di ka madanagan. Mabalin ko namit ti doktor. Agkararag tayo nga rod. Agkararag tayo tapnon. Saan unay nga. Apektado ti inam iti deti nga pan nakaatake na. Mabalin niya bunga ti bambannog na deti ken. Ti kanayon nga panagkidkid na nga. Gumatang iti maintenance ti high blood. Nga mingket. Pampanunutin na ti panagadal ti kabsat mo nga ni Nathan. Hindi tang harot ti. Dakil nga responsibilidad mi nga ure ti bagimi ket mabaybayan min wenno malibtawan min di iti para kada kami. Balikaso no sungbat ko iti kabsat ti ina. Madamdama pay simmangpet ni Nathan. Manipod iti pagadalan. Kapanpanaw na kano gayam iti pagtengan mi iti. Madalupo ti inak. Ket nagasat laengen tas sigud niya nakita ti kasit ganya karuba mi. Nga isudan tinangakop ken ng itaray ti ospital. Ading ko.
Delikado ti sitwasyon ni nanang. Nagsinnaay ti kabsat ko. Apay meten nga kastoy. No kaano nga dumakkel ti kasapulak pare di pa nag-aadal ko kit. Isumeten di pa nakapasamak king ko ana ti kastoy. Kasanuta pa'y manang nukas pagarigan. Matungpal pa'y nga tati arapaap ko nga. Makaturpusak iti kolehiyo. Di ka madanagan natin ko. Aramidi kami nakabalinagtap nun di kasta matuluyam ti arapaap mo. Aramidi kami nakabalinagtap nun di kasta matulungan ka pare di panagadan mo. Tagabinan ti kinalaing mo. Iti likodan di kiti sumangsangbay ka datiyo apan lubok. Agbalinta ko mga natibker. Aglalo tayo at kastoy tina napasamak kininanang. Kasangwanan niya ituloy tayo ng ibasa dito surat ni Pagayam tayo Carol, agyaman tayo di TMT Construction Company, nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Nada marikrik na yun di Baguio, mabalin nyo nga mapanikonsultar deta ni Dr. Alan Taylan, doktor nga mapagtalkan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, iti Balintawag Street, Lawag City, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Nanda di problema di car aircon, when aircon di lugan nyo, sindadaan ti Pugad Lawin, Carbas Aircon, nga agserbi ka na kayo. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga di Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexunto Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexunto Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexunto Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexunto Beach Resort.
ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Dagito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, kagraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Dito'y kanayon nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagito iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Nakalasat ti inak ken patay, Manong Robert. Ngem nagbalin nga baldado. Ngano arigem dandan di na payen maimaneher ti bukod na bagi. Kastamit ten sa anunay nga makasao. Gubway ti panakaatake na gapoy ti high blood. Dito'y nga adadamanen nga kasla aklaragadi wenno garugad. Jak ammo no sinno ti papanak. Ti panagserbik, iti pagtengan ni Lula Marta, ken ti panagadisar ko iti inak. Nagbalinlatan nga liwliwak, ti kinalaing ni Nathan iti pagadalan. Wen kabsat, agpakada ken ni Lula Marta no kasta nga, awan ti trabaho ket tarayek iti ayan mi, no pay medyo adayo. Inak to adesaren ti inak, digusek pakanek. Tanudad duma, masang petak nga, naipakbo ti labay na. Gapu pay laeng iti panang pilit na iti bagina, nga maserbian na kabsat ko. Dito'y nga kasla, mapuna weno mapigis ti barukong ko no makitak ti inak. No daduma saan nga agbalikas, aglulua, agsangsangit, ay ayon na unay ti bagina. Ken kanrunaan ti panangisenyas na kanya, nga kakaasi ak unayen kadakwada. Nupay kasta pinatibker ko ti bagik, Manong Robert. Dito'y kabsat nga, pinagbalin ko nga inspirasyon ko ida, nga may kariak iti pamilin ti apo gaputa patgek ti inak, ket patgek ti kabsat ko. Wen Manong Robert, kasta idi ti karigat ti sitwasyon ko, kamakamek ti panagserbik ken ni Lula Marta, ken kamakamek met ti panagserbik, iti bukod ko nga ina, pakairamanan ti kabsat ko, Manong ko.
wenno ti panagtrabaho nga kaslaragadi ti nagbalin na problema. Nagbalin pa yan niya dadagsen ko ti kayanayat ko nga ni James. Gaputay di madanon min ti tawen nga 20. Kalikagumnan ti panagkalaysami. Kalikagumnan nga agtipon kami kasagasawa. Wen kabsan. Data ti nagbalin na kalikagum na. Tapnulaeng no saan nga mapaay. Paay ko ti bagik kengkwana. Tinabayagnan niya kalikagum nga panangikot na kanya. Ngem saan kumapaylaeng nga ti panagkalaysa. Wen kabsat na paniknikan na nga isu ti kaunaan nga lalaki nga nangital ka kiti bagik. Pangaasim. Itata na alamon ti kinababae. Adada ko mga patib ka rin ti panangipatig mo kanya. Ay ayatin ka unay, James. Matahayak no mapukaw ka. Kunak bayat nga nakailad akiti barukong na, ken siya arakop ti akin kannawan, nga ima na kanya. Ginuyod ko ti aking kanigid, sakbay nga nagbalikas. Tapnon rakusen na ket mariknak, ti panangipatig na kanya. Wen, ay ayating kami tunay-unay. Ngayon pangaasim mawatan na ko. Tsak kayat nga da sa bali nga lalaki, kapag nung palang. Masapul nga siya. Siyak laeng kaputay ayatin ka unay Carol. Ikariken ka. Numalpas kuntun ti responsibilidad ko iti kabsat ko kinti inak. Ket umanayin ti tawen. Makitipunakin ka. Ay ayatin ka unay. Apay ngamin nga sikatika. Saan nan nga intuloy ti balikas na gaputay naput ko tingiwat na. James pangasim, di na ko masidiren. Kayat ko nga may kanti kay papanan ti arapap ti kapsat ko. Siyak laengin ti pangnamnamaan na gaputay sitwasyon ni nanang. Maawatan na ko ma. Agsen na ay to ni James ket Jack mauray ti sungbat na manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, nagbalin nga komplikado ti sitwasyon mi ti kayan ayat ko nga ni James, Manong Robert. Daytoy ket gapu iti jakpan nakatumpal, iti kay wenno pan nakaipaay kay papanan, ti kalikagom na nga panagtipon ni. Dito'y kabsat nga, nariknak nga kasla umik-ikayan ni James kanya. Manmanon digiti aldaw nga awisen na. Uri nga tapay no idasar kun ti bagikken ko ana, tapnon ikutan na tapnulaing umay kanya. Aramidek kabsat ngem, nagbalinin nga naatap. Kasi dinaminsan nga panagkita mi, dinapanak iti istor nga paggatangan. James, apay nga, saan kapitunayan ng umay? Apay nga, saan kamitunayan nga agkit-kita? Ada ka di problema. Ay. Wen. Umayak to. Sige, ket agal alis to ak. Awan ti katulungan ni tatang iti trabahuin ni Balay. Sige kinunana ket linikudan na kon, Manong Robert. Kabsat ko ti komplikado nga relasyon mi ni James. Nga pulos nga, saan kon nga makita. Agar arami dakpekit din ti rason tapnulaing umay. Mga arami dakpekit din ti gundaway nga, siyak ko matimapan. Iti pagtengan dangin, babay inekmet ti bagay. Agingga nga iti maysa nga aldaw, adda ti nakaibaga kanyak.
nga adda babae nga insangpet ni James iti pagtenganda Manong Robert. Nalawagan ti amin kanya. Insukat na ko ni James. Api nga naramid mo kanya kastoy. Saan ka di nga nupod nung ay ayatin na maawatam ti sitwasyon ko. Apay James, api nga naramid mo kanya ti kastoy. Api nga minmet nga inggalot ko ti bagi kiti may isa nga responsibilidad. Responsibilidad nga saan met nga para kanyak no di kit para iti kapsat ko. Apay nga kastoy tigasan ko, Diyos ko. Naikari ka di, Diyos ko, nga panaylaing hindi pa nagarubos na gitiluak. Iti benig tibiyag kinaya. Diyos ko, tulungan na ko ma. Tulungan na ko ma, patib kirin na ko ma. Tapnon di kastakit kabalinak nga subain, di gito yung panubok nga impay mo kanya. Pangaasim, Diyos ko. Pagayam san tayo may lipas, ngay basa dito surat ni pagayam tayo Carol. Anya ti pagbanagan ti biyag na, itatanapukaw nan ti lalaki, nga imbilang na nga kakapatgan ken ko ana. Ti karina iti kabsat na, ken ti inana, matungpal nan tungata. Papagayam into nubigat, ituloy tayo nga ibasa dito nga pakasaritan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Carol. Dito nga ro din iti sabali pa agundaway recap tayo ti telon ti programa Tina Palabas. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malimtay amin na sapada, agyaman kamtin kay panagdingeg ken panagbuya. Tina Palabas. Namulit yagdama babayin tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.